contre-abri de marqué. Battle Royal. Attention, le gaz se rapproche. Rejoignez la zone de sécurité. Contrat de ravitaillement marqué. Indiquez le point de parachutage à votre équipe. Votre coéquipier est au goulag. S'il survit, il pourra reprendre le combat. Identité de la cible mise à prix confirmée. Occupé. On a identifié les cibles. À vous de jouer. L'équipe a réussi, on va le redéployer. Bom, vou comprar o loadout, Zé. Vou-te lançar aí para cima. Vos envoie un largage tactique. Havia gajos lá embaixo, ó. Matei um. Vai comprar drone aqui embaixo, Zé. L'ennemi a lancé un drone amélioré. On est exposé. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Le gaz est à proximité. T'as qui gagne ici, ma. Drone ennemi au-dessus. T'es je me frappe pas mal près, ma vous êtes. Soldat ennemi en approche. Drone ennemi au-dessus. Estão os dois aqui por cima de mim, André. Estás aonde, Zé? Tireur isolé.
sabe que esses dois vão ser meus. Ou não. Drone inimigo au-dessus. Tem que ser nosso esse gajo, André. Tá por cima, filha da puta. Drone allié dans les airs. Ah, non, balayage radar en cours. Siga, siga, vamos subir cá outros gajos em cima. A fusil d'assaut. Vamos subir, anda. Demande un survol de reconnaissance. Un drone arrive sur zone. T'as qui veut juste subir, André. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour ravitaillement. Approche de votre position. Então, gajos à tua esquerda. Soit vous gagnez et vous repartez au combat, soit vous perdez et tout s'arrête ici. Vous allez devoir gagner votre liberté, soldat. Grenade flash lancée. Grenade. Retenez à la base. Il faut savoir apprendre. Grenade lancée.
Está entrando o Leandro. Ui, está a entrar. Ele ainda nem onde está. Oh, vamos jogar mais uma. Vai entrar também o André. O Macron. Hã? O Macron também vai entrar. Vamos tentar mais uma partidazinha. Ai, o meu comando está a dar as últimas ao elétrico. On est en attente de déploiement. Profitez-en pour vous échapper. Me fais tirer dessus! Déployez dans la zone des opérations. Bon, fini de jouer. Passons aux choses sérieuses. Battle Royale. Le gaz se rapproche rapidement. Rejoignez la zone de sécurité. Quelqu'un a besoin de ça? Ennemi déployé dans la zone des opérations. Un tireur isolé. C'est parti. Vous allez devoir éliminer la cible mise à prix. Vous repartez en première ligne, mais si vous perdez, tout est fini. Vous allez devoir gagner votre liberté, soldat. On vous ramène à la base. Si elle a de quoi payer, votre équipe peut acheter votre libération.
Un poste de secours ici. Faites comme si j'avais rien. Station de ravitaillement marquée. Un poste de secours ici. On est dans la zone de sécurité. Attention aux ennemis. Soldat ennemi en approche. Bien, c'est qui ? Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Un fusil de précision ici.
Oubliez ça. Largage tactique approche de votre position. Le gaz se rapproche. Rejoignez la nouvelle zone de sécurité. Aïe, zone! Je comprendrai. Caramba. Aquí sí me compra dron, carajo. Cacho, mir. Preco. ¡Uf! ¡Este es todo esto! ¡Un dron enemigo au-dessus! Un largage tactique. Vou passar aqui na polícia. Ver se carrega a minha arma. Le gaz est à proximité. Foste tu que atiraste? Ennemi repéré. É onde, André? Je subis des tirs. Frappe de précision ennemi, à couvert. Sai daí. Eles estão, mano. Um tireur isolé. André, anda para frente. Meteram à terra daqueles filhos da puta, já vi. Eles pegaram no carro. Devem ter ido aí à sopa. Não, já estão à luta.
bien, jugador Zid Kofui. Récupérez cette protection. Impossible. Fogos, André, tu es o big boss deles. Já estás há muito tempo, já te viu agora. Cuidado com esse aí. Olha já a tua frente do lado esquerdo. Diz-te-os. Diz-te-os, André. Marqué. Un poste de secours ici. Pega nessa cibra. Traste.
que esa merda está. Está en baixo. Contrat prime marqué. Le gaz est à proximité. Drone ennemi au-dessus. Vous allez devoir éliminer la cible mise à prix. Toma, ven comprar un drone en self. Grenade tactique marquée. Qu'est-ce que c'est ça, merde? Station de ravitaillement marquée. Repère placé. Déjà, il reste du nid. On demande un survol de reconnaissance! Un drone arrive sur zone. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour ravitaillement. On approche. Nouvelle zone de sécurité identifiée. On se coupera par direct, attends. On vous envoie un largage tactique. Essa merda devíamos conseguir ir. Precisava da minha arma. Aquí gajos, man. Repère placé, on bouge. Attention, le gaz se rapproche. Éliminé. Bien joué. Drone ennemi au-dessus. Poste de secours marqué. Rejoignez ce véhicule. Eu fui pelo outro lado, caralho! Mas se não fosse, ia buscar os dois.
Pronto, eu limpei um que estava lá e estava down e depois matei o outro. O que é que tu queres? Já percebeste os skills dos dois? O que é que queres que eu te diga? Eu é que sabia que o gajo ia te acabar tão rápido. Ai, Jesus. Ele é... Estás a ouvir, Matheus? Ele não consegue falar. Ele não consegue ouvir. Ele ouve-te. Só que não consegue falar. Elétrico, tens razão, mano. O Ruben ali mandou uma granada. Esperou que a granada arrebentasse, só depois é que foi puxar. Ruben, aquela granada era para o outro lado, mano. Não, mandava-la para o outro lado, para o lado elétrico. E ias puxar pela esquerda, mano. Evitavas ter morrido como um jogador zizito. Tens razão, elétrico. Ali tens razão. Desviaste mal, velho. Foi isso? E mesmo há bocado o elétrico. Tu quando pões aquele gajo na Military Down, no aeroporto, desculpa. Metes aquele gajo no aeroporto Down, né? Tu nunca na vida podes ir para um sítio aberto, bro, onde tipo pôs estas meninas a morrer. Atende o telefone, Leandro, para ouvir o elétrico. Hã? Atende o telefone. Ele agora foi fumar. Ele está-te a ouvir, só que não te consegue falar. Ele, tu estás a falar para o microfone, ele está-te a ouvir. Tu ali era, mandares a granada para a direita e puxaste. É o que é que esta faça? Olha, foi o primeiro gesto que eu fiz, foi mandar a puta da granada. On va bientôt y aller. On va vite vous entraîner. Over das pedras. Rodava à direita, mano. Tem mais. Ennemi déployé dans la zone des opérations. Bastante. Mas porquê que ele não consegue falar? Podem-me dizer. Bom, fini de jouer. Passons aux choses sérieuses. Rejoignez la zone de sécurité. Oh, Léane, tu peux les venir pour aller ici, mais qui est-ce que c'est? Oh, c'est... Je vais aller pour l'autre, caralho. Mais alors, ou quê? Ah, bro, nós ali temos pai. Ali temos pai, na militaire também temos pai. Nem mundo, eu estou lá na minha. Foda-se, 1500 metros para ir para aterrar. Só mesmo que ele é. Já estou a 600. Eu já estou a 600. Contact! Contact! Je vais piloter. Ai, meu Deus, eu vou ser o último. On avance! Faites comme si j'avais rien dit. Faites comme si j'avais rien dit. Ennemi dans la zone. Faites comme si j'avais rien dit. On a identifié les cibles. À vous de jouer.
Nous, c'est tout. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Это боже, не будешь прав. Attention, une équipe ennemie vous a repéré. Ennemi droit devant. Ennemi droit devant. Balance une grenade paralysante. Tire dessus. Vas-y, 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 vas-y. Finalise, finalise. Desculpa aí, Leandro. Ah, tá bom, mano. Ici, c'est le goulag. Vous êtes si vous survivez, vous pourrez repartir au... Le combat a démarré. Profitez de l'attente pour vous améliorer au tir. Les provocations sont un moyen efficace de taper sur les nerfs de l'ennemi. Les cailloux bien placés aussi. Le combat démarre. Vous êtes le prochain. Tenez-vous prêts. C'est simple, soldat. Soit vous gagnez et vous repartez au combat, soit vous perdez et tout s'arrête. Vous allez devoir gagner votre liberté, soldat. Vous allez être redéployé. Il reste plus que vous. Terminez le travail. Elétrico, estamos contigo, irmão. Ora. Aí é o gringos. Diz, mano. Oh, ando todo fodido, meu. Ando todo fodido, meu. Acreditas? Estou chipado, caralho. Pensaste no teco, viu, caralho? Placa, placa, pô. Placa. Placa. Se ver essa prova, pô, apanha-la. Rejoignez-me, oubliez ça. Poste de secours marqué. Apanha a puta da croa, mano. É. Pega nisso. Tenho carro para fugir, vou andar aqui com a coroa. Claro. Olha, olha, olha. Olha que se queimar em cima tem caixa. Em cima ou embaixo? Acho que é embaixo. Ó, oh, Zezé, vai para baixo. Ei, ei, ó, oh, elétrico, aquilo dá 50 mil voltas. Está aí, está aí. Já tens de encontrar elétrico. Marca aí a shop, elétrico. Posto de socorro marqué. Marquei, marquei, marquei.
Contrat prioritaire marqué. Rejoignez ce véhicule. Rejoignez ce véhicule. Poste de secours marqué. Ruben, vai pelo meio da estrada. Dá aí uma farazinha. Aí, aí. Ele ainda vai carregar as armas antes de te comprar. Oh, não viste lá três gajos, mano! Estava lá uma equipa completa aqui. Poste de secours marqué. Eis aqui à frente. L'ennemi a lancé un drone amélioré. On est exposé. On a perdu la bataille, mais on n'a pas encore dit notre dernier mot. Isto é sério. Foda. Diz-me. Ontem ganhámos contra o Estes. Não, ouvi dizer. Ainda marquei o gol de penalti eu. Não! O que é? És tu que bates penaltis? Não, foi o gol de penaltis e foi lá bater. Ah, mas quem é que marcou o gol da vitória? Fomos todos, fomos a penaltis os dois, a filha da puta. Eu sei, Zezé, mas quem é que marcou o último gol para ganhar? Uma e meia, mano. Escreve uma roupa. Oh, mano, não consigo pôr esta merda a dar. Mano, liga ao Pina, que ele percebe disso, bro. Percebe, mas é isso. Juro, ele percebe dessas merdas, mano. Liga. Bientôt y aller. Profitez-en pour vous entraîner. Battle Royale. Le gaz se rapproche de votre position, vous feriez bien de bouger. On devrait atterrir là. C'est pas ces gens, ben oui.
Oh, mano, não sei se eu me posso ver. Enemy 4 pontos. Já está aí o bagaço. Vous avez l'autorisation d'attaquer. C'est le goulag. Si vous survivez, vous pourrez repartir au... Ça, c'est du combat. N'hésitez pas à patienter en lançant à ces têtes de nœuds quelques insultes bien senties. Et si vous trouvez des pierres, lancez-leur ça aussi. Ça va, Bardé ? Vous êtes le prochain. Tenez-vous prêt. Vous gagnez, vous repartez en première ligne. Mais si vous perdez, tout est fini. Vous allez devoir gagner votre liberté, soldat. Lance une grenade parallèle. Vous êtes dans un sale état. On vous ramène en base. Si elle a de quoi payer, votre équipe peut acheter votre libération. Dois muitas vezes. Eu mostro uma cena e vocês respondem vossas crenças. A posto de secours aqui. Est au goulag. S'il survit, il pourra reprendre le combat. On est dans la zone de sécurité. Attention aux ennemis. Votre coéquipier a réussi. On va le redéployer. Acho que sim, logo. Não. Estação de ravitaillement marquée. Bora ali atrás, logo. Mas já estão ligados, mano. Já estão ligados. Envoyé au goulag. Il va se battre pour sa liberté.
Drone ennemi au-dessus. Tá lá à tua esquerda, Zé. Drone ennemi au-dessus. Ennemi dans la tente, me fait tirer dessus. Votre coéquipier a fait une rousse. On le renvoie à la base. Drone ennemi au-dessus. Ça n'est comme comprendre la trappe. Ui, caiu aquilo no adulto, pá. Estou com armas, eu não estou a perceber. O que é isto com armas, mano? Não sei se armas de... L'ennemi a lancé un drone amélioré. On est exposé. Drone ennemi au-dessus. Vamos comprar drone, juntai aqui o dinheiro. Bora, bora, bora. De l'argent ici. Juntai nos agendas. Drone ennemi au-dessus. Tá aí. Station de ravitaillement localisée. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Merci. Pose une mine! Attends, ici, rejoignez ce véhicule! Oh, les gars, ils sont. Oui, ils sont en ville! Ennemi abattu. Deixa tá na casa. Falta um. Juntei o dinheiro que ia-me comprar o papo. Pega no coiso, cara. E mete placa. Precisa calma, calma. Calma, na hora de ir. Botei a puta da guita antes que eu me parta o focinho, estás a perceber? Vai ter a chapa elétrica. J'ai trouvé de l'argent ici. Station de ravitaillement marquée. Mas a lova, não vou esquecer. Olha, eu já tenho no lavado. Tenho no lavado agora, elétrico. Tem cible ici! Ok. Atenção! Bombardement de précisão em approche. Mon coéquipier est mort. C'est à vous de jouer. Ah,
non stavo vivo. Drone ennemi au-dessus. Zé, não fui a luz, eu só fui buscar uma bala. Olha para mim, olha. Olha, sem break, fica vivo, fica vivo. Não sejas burro, a gente vai reviver na mesma. Mas... calma. Eu vou já o loot dos outros, não. É que já. Rejoignez la cible. Eu que merda, tu não tava com os escutadores metidos, não ouvi o gajo. Vou desligar a puta da chamada e não quero que o elétrico se foda, estás a perceber? Morreste como, tu? Como é que morreste, elétrico? Ai, Jesus, estás com medo. É assim, quem quer ir às armas sozinho devia morrer. Mete uma placa, pega no. Rejoignez ce véhicule. Recherche de l'objectif du contrat. Já estou a subir ao pé dele e ele ainda não parou. Subir dos dois lados. Já estão do outro lado. Já! Me abateu! Revenez à la base pour débriefing! Eu já vou! Não vejo que estou a sair para trás. Ai, Jesus! Ainda consegue ser pior que eu? Foda-se. Ainda fala de mim. Ai, Jesus. Eu contou com vocês, é pior que vocês. Olha,